Halo, assalamualaikum. Kali ini saya akan bike check sepeda saya. Frame-nya menggunakan Pacific Blizzard 6.0. Pacific Blizzard 6.0. Sudah taper. Halus ini ya. Las-lasannya nggak kelihatan. Masih aluminium alloy 6061 dengan ukuran size medium atau 17. Lanjut di bagian fork menggunakan fork rigid Moso M6. Ini bisa dipakai untuk ban 26, 27,5, 700C atau 29. Ini bisa masuk semua. Dari kokpit, stang menggunakan Nautilus copotan Clovis dengan panjang 620, sudah dipotong. Stem menggunakan Moso Superlight panjang 90 mm, negatif 17 derajat. Hand grip menggunakan Rock Bros single lock. Selanjutnya di FD ini Deore 2 speed. Ini bawaan frame-nya ya, Pacific Blizzard, serinya saya lupa, kurang tahu. 2 speed. RD-nya Deore M4100 4120 kalau nggak salah. 10 speed dengan menggunakan sprocket 10 speed 1146T dari Deore M4100. Ini pulinya udah saya ganti, yang bawah itu 14T, yang atasnya 12T narrow wide ya, jadi biar rantainya nggak lepas-lepas. Shifternya yang kanan menggunakan Deore M4100 10 speed, sedangkan yang kiri menggunakan Deore M5100 2 speed. Untuk crank menggunakan ProWheel Vortex 2 speed 3622 dengan panjang 170. Pedal menggunakan pedal klit Shimano ME700. Shimano ME700. Brake set, remnya menggunakan Shimano MT200 kanan kiri. Shimano MT200 dengan rotor yang depan 180 mm menggunakan snail, sedangkan yang belakang 160 mm CTTO. Hub depan pakai Novatec, sudah biring. Quick release 32 hole, sedangkan yang belakang pakai Cruiser XM490 Boss 141 QR.
ban saya menggunakan IRC Dragon Scale dengan ukuran 27,5 x 190 dengan kembangan yang seperti ini ya. Ini cocok untuk aspal, tapi masih bisa juga dipakai di tanah. Depan belakang sama, IRC Dragon Scale 27,5 x 190. Seat post menggunakan XLR8 panjang 400 mm dengan saddle United non series. Ya, ini penampakan dari jauh. Pacific Blizzard 6 rigid MTB menggunakan fork Moso M6. Mungkin ini aja baik cek sepeda kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.